Kahwange moiman-e tampu nap. Kolosse üpong 2, üleng 6 hüyange 7 mepu teman phei Kahwang ngao tamhan hu tenang. Aoyin aoshin tenap leilak jingne she-o ngohnang, Kahwange yelakpa moiman pha, yoppu hipak yah kening. Üjaopa, üjaopa, ütahpa wangdang üyin Kahwang, tenyih te ngoi she nange lamwoi peipu, nange pao tekpu, nange moimanpu jingne she nang te yelakpa minyong phanang. Bumeinok kahta ütam, take tene shange shaoshi-e, juteih mongshange ngohpu kahtalan ngoh kema, Kahwang nang yelakpa iman phei omshi, Kahwang nang yaha üjao yelakpa lamwoipu ngoh pha, toloimeipu nang iman te pha tamshi. Kahwang nang ngao me shelu, wong shenang she, ütinglakpu me teman phana phapu phei ngohlak jingne, Kahwang nange yelakpa teman lamwoipu ngoh pha, tenap nang ngao mepu teman-e shing yahhu tenang. Teman juteih, teman mongjang, teman yaha mük yapa tampha. Hüyange shemei she shinglak jingne she, Kahwang nang yaha üjao lamwoipu ngoh pha she Jesu min me yopnang, tüolan üshei üpa nang monge iyo. Paul-e Colossian bumeinok te nyanpu hatüo lai teman-e ngenang, hüyange Paul-e hatüo Colossian bumeinok te yonge shangnyakpu phei hatüo nyanpu lai ja ngohnang. Colossian bumeinok kahtalan-a metropolitan city ja ne mengyange, iman hatüo pheilaipu me, ütinglakpu me, kahtalan te mapu toishao me, lam me lam me, hatüo me yongpu teman-e ngenang. Hüyange hatüo kih-e ngohwante iman-e Kahwang ngao hatüo me yekempe, Kahwang ngao peyange ngohpu jingne she, Kahwang ngao me yala yu ngohtüoh, Kahwang ngao shingtüoh, Kahwang ngao yahya, Kahwang ngao tape she Paul-e Colossian kahtalan te nyanpu lai hatüo teman-e ngenang. Chinese bamboo, China me weng ja ngohnang she hatüo kih-e teman shingnang, hüyange hatüo weng-a kahtok te ngaiyeipe, i üjing kahmong te yupu-a wangpeng tok te yahnang she teman-e ngenang. Hüyange hatüo üjing yupu wangpeng tok te yuyange, te i aope ngailak-e iya mamshe ngaiye yong taowe, yong laowe, yong meipu phei, yong wongnangpu phei, hatüo kih-e, hatüo jongpu, hatüo weng jeng inang, hüyange leadership, ütinglakpu, woipa, woinyulan jeng iwante, hatüo jonghu tai kema, wongnang hupu ne meng ma, hatüo weng kih-e, yala yutüoh, kahtok mong te yala yutüoh, hüyange nang wongnangpu phei jonglak she hatüo kih-e, kahtalan-e hengpu teman-e shingnang. Colossian bumeinok te Paul-e-o yong shangnyakpu phei, Kahwang ngao me yala yutüoh. Kahwang ngao-a jainangki, Adam hei Eve pungao i, hatüo jai hampu pungao. Hüyange Jesu pinlan pungao i, hatüowa jai hampu pungao. Jesu lipu jeng i, shaoshipu jeng i, we have heard time and again, I know, she hatüo kih-e woilipa yeji hüyangpoi yong meiye yala yu-e, Kahwang ngao me yala yu-e, hatüo shingtüoh she hatüo Paul-e hatüo nyanpu teman-e ngenang. Paul-e hatüo Colossian bumeinok te nyanpu me teman-e shing yahlak. Hüyange tenyih Kahwang ngao kaiye teman te henge tampu-a, Kahwang ngao me yajing yutüoh, Kahwang ngao me yala yutüoh, Kahwang ngao te mong phatüoh she ipu-a teman-e shing yahlak-a, there is no growth without the root being healthy. Üjing hatüo wongnangpu ne yemeng kema, hatüo üjing yala, hatüo kahtok te, kahmong te yeyu kema, hatüo pe ja yejong. Hüyange hatüo me wong yenang. Wangyange üpaken yite polak-ei, hatüo yite tailak. Hüyange aope wangyang, wongnange peilak-ei, hatüo pe-a menge winlak. Wong yenangpu, yala kahtok te yala yeyupu, hatüowa olo-a menge tamnang. Tenyih teman ütinglakpu ma-o, Kahwang ngao me yala yeyu kema, anything can move us. Anything can destroy our life, our spiritual life. Teman yaha me, teman ütinglakpu me, teman ngoh üjongpu me, hanghi peipoi, hatüo kaiye teman üyin menge tamlak, oklak. Hatüo olo-o oklak. Hüyangpoi aope teman Kahwang ngao me yajing monge, yala yu-e ngohlak-ei, hanghi pei yahpoi, wongnangpu phei, Kahwang te ütinglakpu phei teman yong oklak. Tenyih nganyih, mapu kahtalan, social media me, hüyange teman phei UP chingshim me, teman town and cities me, konnyüopalan mapu ngohnang, hüyange online service mapu yahnang, hüyangpoi, what is their biblical root? Konnyüopalan, hüyange konnyüonyulan, pumeinok, mapu pumeinok, hatüowa Kahwang ngao me yaphanyange, jongpu pumeinok ja, hatüo konnyüopa ja, hatüo konnyüonyu ja ne mengya she teman-e shingyahlak ngohnang. Hüyange imante konnyüopalan konnyüonyulan te ütingtalak iman yemei, hüyange hatüopa shemeinangki she ipu yeji, hüyangpoi tao ipu-a Kahwang ngao me yalak yu ngohtüoh. Let our life be deeply rooted in the word of God. Kahwang ngao me yalak yu ngoh ha. Khongkümpu-a Kahwang ngao jeng inang, we are all talking about Christ. Jesu Khrista jeng inang, Kahwang te ütinglaklak jeng inang, Kahwang ahngching jeng inang, hüyangpoi Kahwang ngao me yalak yu-e, konnyüo ngao laipu hatüo yenang, Kahwang ngao me yalak yu-e, ütinglakpu yenang kama, we can be drift away anytime. Teman ütinglakpu mepu, hatüo ünong yite woi tailak-a, ola ong ünang, üne, anytime, aope jiyapoi, hatüo wongnangpu kahtalan, influential kahtalan-e, teman-a nongkelei-e yahne ok. Tüokhei Kahwang ngao me, aope nang üyin, tinok noksa, ninok noksa, hüyange teman pumeinok, Kahwang ngao me yalak yu ngohlak kei. Nothing can move us. Ünu kahshih-o peine ok, wangyang wangyi-o peine ok, shanga shaoshipu peine ok. Hüyangpoi Kahwang ngao me yalak yu kema teman mongjonge ngohlak. Hatüo Colossian-e ipu-a, Colossian üpong 2 üleng 6 hei 7 me ipu-a, yalak yu tüoh wongnange ngohlak jingne she, hatüo ipu-a, teman ütinglakpu, hatüo jeng inang. It talks about faith. Hüyange hatüo ütinglakpu me, teman wongnangpu phei ngohlak jingne she-a, Kahwang ngao shinglak wongpong. Kahwang ngao yeshing kema, teman-a wong yenanglak. Hüyange aope Kahwang ngao shinglak kei, teman yinyepu tüolak. We will have the saving faith. The word of God will save us. Teman ütinglakpu kaiye, teman yinlak, hatüo ngohnang, teman wongnange tamlak, Kahwang ngao te ütinglakpu, hatüo ngoh kema, teman hatüo Kahwang ngao kaiye teman wongnange tamlak. Kahwang ngao shinge, aope i hatüo Kahwang ngao te ütinglaklak kei, teman yaha me jonglak. We are not going to grow physically. Pumtang ta me yonge jonge, hatüo giant kih-e jonge tailak ye, ipu jeng yeje, hüyangpoi we will grow in faith. Ütinglakpu me, teman jonglak. Tüokhei Paul hatüo ipu-a, Kahwang ngao me yalak yu tüoh. Ütinglakpu me jonglak jingne she, ütinglakpu me wongnanglak jingne she, ütinglakpu-e yinye ngohlak jingne she, Kahwang ngao me yalak yu tüoh she hatüo, temante hengpu hatüo teman-e ngenang. Kahwang ngao me yalak yu tüoh she hatüo ipu-a, juwan yemeipu. Juwan tenyih teman ngohpu, juwan-o yemei. Colossian pumeinok iman ngohpu, Colossian kahtalan iman ngohpu, juwan-o yemeipu ja me iman ngoh shu peiyangki. Hatüo jingne she, Kahwang ngao me yalak yu ngoh tüoh she Paul-e Colossian pumeinok te ipu teman ngenang. Hüyange hatüo laiya, tenyih-o temante yonge, hatüo apply ne menglak. Tenyih teman-o hatüo me kemlak jingne teman-e ngenang. Tenyihpu teman juwan yemeipu hatüo ja me ngohnang. Takaten peinang, shangha shaoshipu peinang, ünu kahshih ütok tenpu peinang, wangyang wange yemeipu hatüo peinang. Kahtalan-e, Khrista konnyüo pei she iyange, lolam me konnyüopalan mapu teman-e ngenang. Hatüo khongkümpu me yong oklak. Hatüo juwan ümeng ja me teman-o ngoh shunang tenyih. Mapu toishaolan-e, mapu kahtalan-e toishao me, ngin yepha kema toi yeling. Toi yelingpe ngin ha hu. No, toi yelingpe hakhu tei. Yopnok ma yonge shangyake ütinglakpu ja kih-e yop. Hüyangpoi toishao me ütinglakpu yehao. James-e ütinglakpu hei toishao jeng inang. Jamjam she kemlak, jamjam she linglak. Hüyangpoi teman-e ütinglak nang she i, toiya yeling. Ütinglak nang she i, hüyangpoi teman-e yeyop. Ütinglak nang she i, teman-e Kahwang müktishiwa hema yelok. Ütinglak nang she i, teman-e Kahwang ngaowe temante hengpu kih-e, Kahwang ngaowe temante ipu kih-e, teman-e yengoh. Hatüowa teman Kahwang ngao me yalak yeyupu jingne ngohnang. Juwan yemeipu ju ja me tenyih teman jongnang. Kane taipu, pumeinok kahtalan, üpa jeilan, ünyu ünyelan, iman jinna tenyih sheyongpu hatüo linteki. Hüyangpoi taowe jente kane taipu, tangshemlan, üshempa mongjemlan, hüyange ünaolan. Tenyih juwan yemeipu ju ja me tenyih teman jongshunang. Kahwang ngao me yalak yulak jingne she, teman-e hanghi linglak shi, Kahwang ngao ilak wongpong. Kahwang ngao, hatüo teman yiknyu ja kih-e, hatüo kih-e kemlak wongpong. Kahwang ngao, teman mongjang me nyanlak wongpong. Kahwang ngao kaiye temante hengpu kih-e teman üyin ngohlak wongpong. Hatüo kih-e ngoh ükong me nakshih, teman Kahwang ngao me yalak yu-e ngohlak. Kahwang ngao me yalak yu-e ngohtüoh she ipu-a, Kahwang ngao me yalak yeyupe teman-e Khrista shingnang, taowe Khrista te mengnang, taowe ütinglaknang. Which religion do you belong she iwante Christian she nyanlak-a hatüo waolakpa. If you are not rooted in the word of God, you and I cannot do that. Kahwang ngao me yalak yu kem nakshih, are you a Christian? Oh yes, she teman-e i oklak. Ütinglakpalante, nyi shepupa Timothy üpong 2 üleng 15 me, hüyange Tolahem lungtet 119 hüyange üleng 116 me, Jeremiah üpong 15 üleng 16 me, nyanne ngaipu-a, Kahwang ngao-a teman me ngohnang. Ütinglakpulan, kahtalan iman ipu hatüo ipu ngohnang. The word of God is with us. I know the word of God. She hatüo Kahwang ngao shingpu jeng iman üyin saki phapu teman-e ngenang. How is your life? Nang nga hatüo i oklak shiya. Taowa hatüo i oklak shiya. Teman-e teman üyin yoi nyingnying te teman tok leilak ngohnang. Kahwang shingnang she kema, Kahwang ngao me yalak yulak wongpong. Hüyange Kahwang shinge jonghu kema, Kahwang ngao me yalak yulak wongpong. Hatüo temante ipu ngohnang. Jesuwe temante nyüopu hatüo ngohnang, hüyange hatüo Matthew üpong 13, üleng 4 me wange hatüo teman-e lei kema, kahampalan, kahampa ja üli taipu jeng hatüo nyüopu teman-e ngenang. Jesu-a hanghe ipu shi, üli ja jonglak jingne-a yong meipu üli ngohlak wongpong. Üli ngoh kema nakshih hatüo üli jonglak. If you don't have seed, it will not grow. You want to plant something, you need a seed. Hatüo wongpong ne mengnang. Nang ütinglakpu me jonghu kema, tao ütinglakpu me jonghu kema, ütinglakpu üli ngohlak wongpong. Üli yenangpe teman yejonglak. Tüokhei hatüo yong meipu üli teman mongjang me hatüo wongpong ne mengnang. Hüyange hatüo üli hanghe shi, what is the seed of our faith? The seed of our faith is the word of God. Kahwang ngao ngohnang. Hatüo üli-a, üli ümei-a kahtok ümei me jongnang she teman-e hatüo ngenang. A seed grows in a good soil. Kahwang ngao-a yong mei ngoh shipu te, nang üyin yemei. If you are not good soil, if I am not a good soil, the word of God is not going to grow in us. Nanga kahtok ümei ne yemeng, taowa kahtok ümei ne yemeng kema, Kahwang ngao-a teman üyin me yejonglak. Kahwang ngao jong tamlak jingne she, nanga kahtok ümei ne menglak wongpong, taowa kahtok ümei ne menglak wongpong. Kahtok ümei ne teman meng kema nakshih, Kahwang ngao teman me jonglak ngohnang. Jeinaolan, nyaheinaolan, kane taipu pumeinok kahtalan, Kahwang ngao me teman jonglak jingne she ngang ha. Kahwang ngao hatüowa yalak yutüoh. Kahwang ngao me yalak yutüoh. Rooted in the word of God, be rooted in the word of God she Colossian lai me hatüo kih-e nyan ngohpu. Paul-e Colossian pumeinok te nyanpu. Hüyange tenyih hatüo lai teman-e ipu. Hatüowa, the more rooted you are in a good soil, the healthy you become, the more fruits you bear. Kahwang ngao me yalak hangshin yulak ei, teman ütinglakpu me wongnang ngohlak. Ütinglakpu me hangshin wongnangpu phei hangshin jong ngohlak ei, halan shinne teman ülek, meiye lek oklak. Wange ngoi lek oklak. Pük oklak jingne she lek oklak. Kahtalan te ngoi tamlak. Hatüo teman-e ngenang. A good soil bear much fruit. Kahtok ümeiye, hatüo üphao ja jongne tamyange, ülek ma lek tampu hatüo teman-e ngenang. Kahwang ngao, hatüo jonglak jingne she, teman kahtok ümei ne menglak wongpong. Kahtok ümei hei üli ümei aope sheilak ei, üli ümei aope kahtok ümei me jonglak ei, hatüo kaiye ülek mapu leklak. Kahwang ngao me teman yalak yu okkema-a, teman-o ülek mapu leklak. Tüokhei Kahwang ngao me yalak jingne, yulak jingne she teman lakha. Teman-e, naha wante hipak phei me hatüo hemlok jangki. The foolish man build his house upon the sand, and the wise man build his house upon the rock. Hatüo hem yonge, hatüo lok jongyangki. Lahwangpu, üngapa, hatüo kahta ya, phih kahtok me, i chingnyoilak jingne she nokpuyangki. Phih kahtok me toi linglak-a yonge olo-e, hatüo yong nyai sheme, hipak yewinpe, yeto yenyaipe, kahtok shao yahpoi hatüo kih-e ngohnang. Hüyangpoi aope hatüo te wangyang peilak ei, aope waikeilak ei, aope yengjonglak ei, hatüowa olo yah tainang. I toi linglak jingne she nyaipu kih-e, waikei wang mengwante, hatüo nyai sheme menge tamnang. Hüyangpoi, ütinglakpu kahta ja, jutei ngohpu, taitapu, konjong ngohpu, hatüo kahta ya, longtang me nok wepu, hatüo teman-e pungao shingnang. Longtang me iye, nok wiye, aope ngohlak ei, wangyang wangngi peipu yepo ok, waikei wangmengpu yepo ok, wongnangpu phei hatüo ngohpu teman-e shingnang. Hatüo kih-e, juwan yemeipu ja me, tenyih teman jongnang she hatüo yelakpe inang. Hüyange hatüo kihpu juwan me jong yahpoi, teman üyin me wangyang wangngi po tangpu phei pei yahpoi, hüyange waishi wangkahpu phei, yengjong, yengyong molüm yahpoi, teman ütinglakpu, yalak yu-e, Kahwang ngao me yalak yu kema-a, nothing can move us from our faith. Teman ütinglakpu me, hanghi-o popu ye-oklak. Tüokhei, kane taipu pumeinok kahtalan, Kahwang ngao me, yalak yu-e, wongnangpu phei ngoh ha-o she tamhan tamnang, Kahwang ngao kaiye teman moilan te moimanpa.